Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 7 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surkí. ARSA r larar hámla, Mog bagi dhaiyór larar perecan. NUG toiyari, 2025 ot militari kanun hótom goríbor. WHO, WFP toiyari, Rohingya refugee re modot goríbar dabair ocút. Canada Prime Minister toiyari hamottú lami zaibar elan. Indonesiar hókumotor modot Rohingya refugee r. Arkan State decóttar biyaramor mukabela, gá feñsarar luksan. Mog bagi dhaiyór modot Pokto IDP Rohingya refugee. Rohingyar azadire faibolla buli hátiyar dóijjore dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r Rathidong elakar modde lorasor din bodin bari aiyé de híyanor fúañti na Rathidong, Butidong, Maungdo elakar modde asé de Rakhain edde héndilla oinno koum ókkol bicí dhoror perecani hálotor modde asé buli yó Mogor dhaiye elan gorédde híyanor fúañti na. Rathidong ode, Butidong ode, héndilla Maungdo cóoror modde kessú zaga ókkolor modde ARSA edde héndilla Mog bagi dhai Rakhain Army loiyóna larai din bodin bari aiyé de híyanor fúañti na. Duní saidor modde larai beca beci soledde íbar modde ARSA dhair torfottún beca beci zita asé de yían ARSA report motafek de Mog bagi dhaiyór larai hámlar report motafek zana giyé. Héndilla Arkan State Maungdo, Butidong, Rathidong elakar héndilla címar mazé maijja beca beci Mog bagi dhai loi larai ókkol soledde hálot loiyóna elakar modde asé de manúic ókkol bicí dhoror de perecani hálotor modde asé buli yó hoiyé. ARSA r torfottún mumkin lagatar modde Arkanor nizor hókolla buli larai gora zari rakíbo buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor toitte President Duwa Lashi r hókumotor dhair torfottún 2025 noiya bosóror modde military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfottún power coup gorí hókumotore thiki rakíbolla zulum gorí aiyé de héndilla military kanunore 2025 hóde íbar bútore hótom gorí zaibolla buli NUG e elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Mandalay de, héndilla Yangon de, tinnán cóoror bútore military takot beca beci táki aileyó hínore hom thaimor bútore hótom gorí federal democracy de military power ore hári loiyóna decóttar hañsé foóñsai dibolla buli hátiyar dóijjore dhaiye de NUG r torfottún elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Syria modde President Assad or torfottún power coup gorí ettorfiya gorí decóttare zulum gorí accíl de héndilla Syriar president decótte hátiyar dóri mari dóri nelai de héndilla torika loiyóna Bormar bútore yó solaiyóna mumkin military hótom gorí zaibo buli yó NUG r president or torfottún elan goijjé. Yían óiye de NUG report. WHO, World Health Organization or Director Doctor Tedros or torfottún Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee bóinain ókkol ziín 10 bosór lóti cúru gorí 14 bosóror uore foijjonto asé de, class 5 edde class 9 foijjonto héndilla lekáfora goré de héndilla Rohingya bóinaindor uore zibá HPV, human papilloma virus, zibá héndilla hóraf cancer biyarame asór no faibolla buli vaccine injection maribólla buli WHO r torfottún toiyarit loiyé de híyanor fúañti na. Héndilla Rohingya refugee de fura duniyar bútore gura maiyafuain ókkol asé de hítarar uore dabai mari zaibolla buli WHO r torfottún toiyarit loiyé de híyanor fúañti na. Héndilla WHO de héndilla WFP, World Food Program or torfottún Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore asé de héndilla Rohingyar gura fuain 2.5 lakor uore foijjonto taralla zorurot lage de sisin foóñsaibálla de héndilla 3000 or uore foijjonto Rohingyar gura fuain ókkolore elómore free bábe hásil gorí faribólla buli lagatar modde WFP de World Health daittor hottún héndilla mumkin modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de WHO report. Kanadar hókumotor Liberal Partyr zimmadar zibá minorityr bútottin decóttar ador muhábbot loiyóna búthe zitiyóna lamba thaim foijjonto Prime Minister or zimma loiyóna Justin Trudeau torfóttun ehónor thaimor modé híbar uore bútujja becá bicí pressure de saf foronor zoriya híba hamottú resign, estafa di zaibolla kessú dinor bútore toiyarit loibo buliyó híba nize baze aziya elan goijjé dé híyan zana giyé. Híba hamottú kiyólla lami zargói híyan saf gorí elan nogoríleyó híbar uore kessú decór bútore héndilla business de héndilla bútujja decór uore luksan foredde hálot loiyóna híbar uore saf donor zoriya hamottú lami zargói dé híyanor fúañti Canada decóittalla de resettlement goijjé dé héndilla refugee ókkololla ekkán becá bicí ferecanir hotá buliyó siyasi daidor ókkole sinta gorédde híyanor fúañti Canadar Prime Minister Justin Trudeau dikká muúmikká Prime Minister bonon bicí muckilor hálotor modé Canadar modé dehá zar buliyó hoiyé. Híba kessú dinor bútore hamottú lami zaibolla toiyarit loibo dé híyanor uore decóitta ókkole bicí ferecanit asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Canadar report. Indonesia cóor Aceh state or Kuala Simulang hoóde cóor híyanor modé raitor 11 baze thaimor modé 250 or uore foijjonto Myanmar Arakan state ot de Bangladecór kemor bútottin becá bicí zulumor sáñte nizor janoré basaibólla buli Indonesiar doriyar modé ai foóñiccé dé héndilla Rohingya refugee ínoré Indonesiar president hókumotor dhaiyór immigrationor hotá hoiyá zimmadar Muhammad Akelor torfóttun ítararé basai loiyóna modot gorí zorurot lage dé héndilla dabai ocúd de sáf faní de hána fina yó diyé buliyó Indonesiar torfóttun elan goijjé. Héndilla Arakanot de Bangladecór kemor bútore hálot din bodin hóraf ónor zoriya Rohingyalla honó hefazoti entezam notónor zoriya border line nizor janor uore luksan foóñsaiyóna Malaysia de, Indonesia de, héndilla atarafot decót zaibolla toiyarit lodde héndilla kessú Rohingya ókkol buddufí doriyar modé mara zailé, kessú Rohingya ókkol Indonesia de héndilla Malaysiat foóñsar gaidde híyanor fúañti 200 or uore foijjonto Rohingya refugee Indonesiar modé foóñsai dé hítararé Indonesiar hókumotor torfóttun hefazoti entezam loiyóna modot gorí muúmikká tarár uore báfiyóna zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Indonesiar report. Myanmar Arakan state or bútore Mog bagi dhaiyé kobza gorí raikké dé héndilla cóor ókkolor bútore sáf faní de dabai ocúd de hospital notónor zoriya bicí gura fuain ókkolottún skin disease samor uore becá bicí gá ókkol, feñsara ókkol héndilla becá bicí gala maidde diarrhea biyaram de oinno aró bout kisumor biyaram loiyóna mukabela ókkol gorá forer buliyó Arakanor bútottin ferecanir sáñte report goijjé dé híyanor fúañti Arakanor bútore samor biyaramor zoriya bicí manúic ókkolottún gúm zaite de héndilla nizor janoré basonot de gura fuain ókkolottún bicí muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Gua, Taungu, e héndilla aró becá bicí cóor ókkolor bútore yó samor biyaram din bodin bari aidde híyanor modé manúic ókkolottún muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti héndilla Mog bagi dhaiyór torfóttun Arakan state or bútore kessú cóor ókkolor modé kobza gorí raikké dé híbar modé HIV de TB biyaram loi duk fadde héndilla manúic ókkoloré dabai ocúd mana gorí aiyér buli hoi héndilla Mog bagi dhaiyór report mutafek zana giyé. Héndilla zaga hínor modé modot gorédde éçe bútore Chokto, Ponache, Mrauk, Pokto, Membiya héndilla aró zaga ókkolor modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Pokto cóoror modé IDP kemor bútore lamba thaim foijjonto zulumot de ferecanir hálotor modé asé dé héndilla Rohingya refugee ókkoloré Mog bagi dhaiyór Rakhine Army torfóttun 150 or uore foijjonto family ókkoloré héndilla soler de zorurot lage dé sisi zaiyóna modot goijjé buliyó Mog bagi dhaiyór de Poktor bútottin ó elan goijjé dé híyanor fúañti Pokto elakar modé fañssánor uore foijjonto kem ókkolor hálot asé hínor uore zorurot lage dé sisin dibolla de muúmikká Arakanor bútore Mog bagi dhaiyé kobza gorí raikké dé cóor ínor modé zorurot lage dé sisin foóñsaibolla buli duniyai loiyóna mili ham gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó héndilla Arakanor bútore kessú zaga ókkolor modé manúic háiloi nofarí dabai ocúd loi biyaram loiyó becá bicí duk fadde héndilla asé buliyó perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé dé híyanor fúañtera. Paukchoi elakar IDP camp or modde Mog bagi dhaiye modot goijjé dé híyanor uore yó beca beci Rohingya ókkol kúci zahér goríleyó, ARSA r torfóttun Mog bagi dhaiye bútujja beca beci Rohingyare zulum ókkol gorí aiyé dé híndilla sobut asé buliyó ekzone nam nohoiyé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.